Video yathu ya lero tionesana mmene tingapangire kuti foni yathuyo ikasowa yetu kunena kwa nyumba mwina tizingoyimba likhweru kapena kuomba m'manja foni yathuyo izipezeka. Mwachitsanzo foni yathu ndi kungoomba m'manja kapena kuimba likhweru kupanga iyo tizipisa kuti foni ili kuti ndemosataya nthawi tatindonesani kuti matani ndi yomwe mwene akuchita ndikupita ku Play Store ndikukapanga download application uyu wa Clap to find my phone. Nde akapanga download mupanga open, akafika apa mpanga save, kenako next, kenako apa mapita pa sounds ipa ndi kuti masankha sound imene mufuna kuti izilira. Nde apa tisankha nthawi yokuti izilira foniyo kuti izilira kwa nthawi yayitali bwanji ndikupanga apply. China chimene chimakhala pano nchompangano activate kuti ambe nogwira ntchito ndiye timapanga apa, kenako continue, kenako allow. Apa ndi kuti tu amakhala alilede ndi kuti kungomba m'manja kapena kuimba wisiro kuimba likhweru ndi kuti foni yanuyo izitana pamene yabisalapo. Komano izi zimatheka ngati nthawi imene mukuimba likhweru kapena mukuomba m'manja munamusiya ali active munampanga activate, koma ngati simunapanga activate salira. Basitu kupanga kwake ndi kumene koko ndi timagwisa ntchito to kuyesera baziyo tiziwiseni foni yanu ngati zatheka nanga mugwisa ntchito foni yanji ku comment section. Ndiye ngati simunapange 4 osayiwala kupanga 4 apo ayi tentonezo video satira.